Gitu. Baru. Kelihatan biar begini, biar kelihatan nih. Ah. Biar begitu kelihatan. Berarti diangkat aja dulu ya? Ini gituin aja dulu. Diginiin Nah, begitu. Nah, baru gitu ya. Tuh. Oh. Tangan ente aja aduk. Begitu nggak apa-apa. Iya, ente aja aduk. Sekarang kan bunyi. Tak. Ambil. Jadi pindah itu mengambil bareng. Itu nanti lompat nggak apa tuh. Sut, duk, duk. Iya. Tuh. Ayo coba. Begini nggak apa-apa. Apa? Tumbuk nih. Dia mukul kan? Iya. Iya. Gitu ya? Gitu aja dah, jangan pakai Gini. kena. Ah. Set, Nah, tarik. angkat, duk. Set. Gitu ya. Iya, makasih. Iya, Bang. Pokoknya jangan terlalu itu ya. Pengalaman aneh lagi ngejuk tuh, ngejuk pasar. Tahan dulu. Jangan begini nih. Kena biji. Pernah masuk kemari nih. Oh. Begini aja begini. Iya, Begini deh. Kan begini nih. Set. Bagus. Yuk. Itu angin kayak masuk. Kemari nih. Kalau misalkan pakai ini nih. Duk. Balik pakai sini ya. Kepampet, Mbak. Bahaya. Miring. Kemudian Gitu. jangan. Ini aja gitu. Cek. Jadi miring Nah, ini. itu kan gaya dong, cuma Begini. Action ya. Ya, Tahan dulu nih, baru. Cuk. Jangan hampir ngentuk. Oh. Yang orang-orang dikenain. Ini kan main bohong sebetulnya, cuma acting kita. Kalau kita kayak benar-benar gimana? Gitu. Jadi tendangnya jangan buru-buru, tahan dulu. Cek. Baru, jangan ribet gitu. Ayo, ente mukul dah. Susunan lagi. Ya. Oh, gitu. Nah, Nah. Oh, miring. Nah. Biar di bagian pantatnya ya. Iya. Iya, kan nggak bahaya. heeh. Jangan pas di sini. Kan kalau habis main lo bayar nggak seberapa. Lu bebelan aja. Cacat seumur hidup. Oh. Gua pernah begitu. Tungguin lu ngebet aja. Gua pernah begitu melawan gua. Merah ngebet. Lu jangan begitu lagi dah. Gitu aja dah. Sono. Iya, dimiringin. Berarti yang enak pas turun Teknis gitu agak doang, mundur bukan dikit ya, Bang? dikenain, Apanya? cuma hanya cik gitu doang. Jadinya tuh agak gini ya. Iya. Biar Jadi nariknya aja kan berat nih. Pas Lu dia jangan berbalik. paksain begini banget. Ah, Ganti kaki. jangan nungguin ditendang ya sama dia. Lah, beban. Enggak, Mas. Nah, jangan. Bareng sama badannya. Zet. Jangan dibuka begini nih. Set, set. Sian. Itu juga kalau nggak langsung nggak apa-apa kan Sepantasnya ya. Yang penting udah kita dapet kaki ya kan. Sepantasnya aja gitu, zet. Zet. Nah, tahan tuh baru deh. Kita kan teknisnya harus kita paham. Kalau gini kan harus tahu teknik. Kalau nggak tahu teknik bahaya, ketendangan. Kayak tadi nggak boleh begitu. Atau begini, atau Miring. jangan sampai kena, cuman gaya Iya, aja ah. gitu. Asal nempel aja. Bisa nempel bisa. Nah, cuman begitu habis tuk, lompat boleh tuh. Gah! Action dulu, set gitu. Jadi tektoknya tuh biar kena, jadi serem gitu. Cet, Terus itu tuh das. pertanyaannya yang Dulu. tadi, Pak. Yang begini nih. Kan pukul tuh, yang dia tak gitu dulu tuh. Pak. Jangan Kaki maju. bareng. Kaki maju. Iya, maksudnya dia mukulnya tuh Iya gini kan. pas ditangkis tak duk. Nah, jadi tak duk. Dia reaksinya ter nggak ribet bareng sama tangan, nggak jadi tak kayak gimana gitu. Tak Ini sebenarnya gerakannya lo buat lawan, buat musuh. Buat berantem bisa coba ente pukul. Nih kan. Dia tadi kan begitu tuh. Ah. Tuh. Di ini nih. Dikunci di sini atau dia pakai ini juga bisa. Set, gituin. Tuh. Ah. Kalau ke sono kan dia tuh ke sono, tapi kalau digituin dimukulnya tinggal gituin. Berarti gini. Iya, kalau gitu nih. Tapi kalau di kesono ya, dia kesono larinya diinjek. Sini. Ya ini Oh. buat ini, buat nggak Iya, yang di rumah tuh. Wah, Itu masuk ke bela dirinya tuh. Bela dirinya. bela dirinya. Kalau kita kan nggak tunjukin ke situ nih. Cuman yang enak-enak aja. Tek. Ngapain kalau begini, kalau begitu, kalau secara bela diri kalau begitu gituin kita. Jangan. Kalau buat bela dirinya tuh kayak tadi. Digituin dulu. Kalau disonoin orangnya ke sono, kalau digituin mukanya di sini. Jadi jatuh. Soalnya cepet. Yang penting tadi itu yang paduk Berarti Pak. satu-satu ya. satu-satu. Ini berarti tak Tapi kalau mau musuh ke sono kalau nunjuknya. Kalau main tenis begitu, kalau mau orang. Nggak berarti ini kan be? Hah? Apa tak gini dulu, baru gini apa langsung? Bareng tuh. Bareng. Iya, tak duk gitu. Iya begini kan berarti set. Gitu. Nah, gitu. Iya, Kita langsung. actingnya gimana waktu begitu? Oh, begitu. Tuh. Oh, yang tua aneh masih. Udah. Dulu. Gimana sih Pak Jem? Jem. 3, 2, 1. Pak, ini kayaknya tempat ini. Kayaknya bener ini. Iya, rumahnya ada keramaian di sini kayaknya. Nah, kita coba ya. Coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia tamu yang tunggu air sampai juga, Bang. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Mati ngantuk, Bang. Kita lama menunggu, saya kira nih abang mau rombongan nggak jadi datang. Bisa aja. Bang, pergi mengaji ke Kuitan. Kalau ketemu kiai, kita mesti cium tangan. Cakep. Bang Iwan kalau udah janji pasti datang. Kecuali dia berhalangan. Alhamdulillah, Bang. Berarti Pak Iwan ini nyempet-nyempetin datang kemari, Bang, nih. Nah iya, Bang. Nih, saya kasih tahu Bang Iwan ini orangnya sibuk. Mana aja dijabanin, kemana aja dipergi. Apalagi ngurusin bukan sama satu orang, ribuan orang, Bang. Urusan Betawi, apalagi. Iya. Nah, Bang, sekarang gini singkat cerita ya. Ya. Beli pepaya, pilih yang matang, pilih yang muda, jangan yang busuk. Cakep. Saya rombongan udah datang, apa boleh sekarang saya boleh masuk? Nggak bisa, Bang. Rolo, sama masuk aja. Lu nggak kenal Bang Iwan? Ya mau siapa? Mau siapa, jangankan orang sini, Bang. Jangankan penduduk sini, penduduk langit tahu siapa Bang Iwan. Wah, iya boleh. Tahu aja. Iya, nggak tahu siapa Bang Iwan. Terus gue pantun lagi dong. Lagian juga, Bang, asal abang tahu. Lagian juga, Naik Bang. kereta. Asal abang tahu deh, saya tegas ini. Naik kereta, duduk di gerbong. Dari Pluit kita ke Bekasi. Bang Iwan orangnya nggak sombong. Dia lagi ngitung duit, orangnya dikasih. Kasih duit, Bang. Kasih duit, kasih lewat. Wah, lain. Taruh soe tuh kalau duit aja dulu. Lain. Bang, saya kasih tahu deh sekarang ya. Ya. Pokoknya Bang Iwan tuh orangnya baik dah, nggak sombong. Oh, kalau begitu mah. Dan udah sekarang boleh masuk nih. Bang, dulu, Bang. Dari tadi udah ini tapi nggak masuk-masuk juga. Bang, setiap muara ada pasti ada buaya. Kalau ada buaya kita harus hati-hati. Setiap daerah pasti punya budaya yang harus kita hormati. Nah, kalau itu kita setuju, setuju nggak? Setuju, Bang. Setuju. Setuju. Nah, terus di tanah Betawi, Bang, ada yang namanya prosesi buka palang pintu. Ada palang pintu sunatan, ada palang pintu pengantenan. Kayak sekarang ini, Bang, palang pintu penyambutan tamu-tamu kehormatan harus melalui prosesi buka palang pintu. Singkat kata, singkat cerita, beli lalu pilih yang utuh, pilih yang muda, jangan busuk. Kalau ini abang bisa punya palang pintu, Pak Iwan ganteng, saya persilakan masuk. Cuman ngerubuhin doang? Iya. Kirain apa? Mana yang mesti ngerubuhin? Nih, saya nih rubuhin. Sini lo. Ah, Budak. Ini main jorok-jorokin aja anak orang. Katanya ngerubuhin. Lah bukan kembangan. Wah, ngomong dong. Kalau kembangan, sewa ojol. Tadi kasih tahu kembangan yang mana tuh? Itu kembangan Jakarta Barat itu mah bukan, maksudnya tuh mainan. Mainan? Lah iya. Loh, Mainan. punya mainan kan dong? Gue ini gudangnya mainan. Wah, sombong mah. Wah, berapa mainan mau gue tunjukin? Waduh. Bawa semua. Bawa semua. Kasih tahu. Kasih tahu sekarang. Tungguin. Mau kemana lo? Kok mau kemana? Dia mau ngambil mainan. Mainannya banyak. Motor-motoran, mobil-mobilan, kapal-kapalan. Oh. Bukan itu. Dasar muka dempak. Bukan. Silat. Main pukul, main pukul. Main Silat. Silat, Bang, silat. Silat. Tuh bisa main silat. Ya, kagak bisa, Bang. Ya. Gimana bisa aja nggak bisa? Ya, kita bisa gini doang, Le. Tuh. Ya kita sombong. Oh, maaf ya, cuma begitu doang bisanya, maaf ya. Sombong. Sombong. Lagian, Bang. Paling demen tuh makan bakwan. Nah, yuk. Biar kata pakai gue hitam. Kalau bukan lantaran Bang Iwan, mana yang mau gini aja gue berantem. Oh, jadi gitu, Bang. Lu lantaran Bang Iwan lu mau berantem. Saya rokin. Saya juga punya pantun nih, Bang. Apaan tuh? Tadi gua telepon, gua Kan gitu kan. diangkat. Ayo, Bang, ayo, Bang. Dari tadi malah tuh. Lu tuh, lu ikuti sarok aja. Ya. Iya. Udah. Udah. Gua masih latihan sini, Takok, masih takok, takok, takok. Nggak bisa, harus sih. Ya, ya. Ayo. Lupa pantun lu. Bukan lupa. Ayo, Iya. ayo Bang, dan ayo Bang. Gua juga bisa pantun. Bang, Apa? bang. Kenapa? Saya lupa, Bang. Makanya latihan datang. Ah, makanya kalau punya anak jangan dituntun kalau lewat jembatan layang. Lu nggak apa-apa lu pang pantun, tapi jangan lupa sama sembahyang. Lu sekarang ikutin gua. Baik bang, Naik perahu naik perahu ke banjir kanal. ke banjir kanal. Lame-lame, Lame-lame, perahunya miring. perahunya miring. Lu belum tahu. Lo belum tahu? Eh, Jawara terkenal. Ini Jawara terkenal. Kalau di rumah, Kalau di rumah, tukang cuci piring. jangan dibuka kartu saya. Lu tahu aja yang itu no. Pak, Iya, lu kepada gua, Sekarang saya ingat bang, bodoh amat. lo dengerin nih baik-baik. Ah, Kalau bukan lantaran kecap, mana mungkin nasi jadi hitam. benar. Kalau bukan lantaran duit gocap, Iya. mana mau saya disuruh berantem. Oh, lu minta disawer. Lah iya. Nih, oh, Let's. sawer. Nih, tuh, Oh. tuh. Dah. Set, dah, set, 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 set. Awas jangan lupa. Ingetin. set, dah, Set, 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 set. Balik, set, maju, set. Set, set, set. Mau ditangkis lagi. Udah lanjut. Terus. Gak apa-apa. Set, dah, Nah, kalau salah sono lu berhenti. dah. Injak langsung. Set. Mari. Eh, majunya. Hah? Sini Oh. maksudnya. Nah, Gini. iya. Nah, langsung Lo langsung. Set, udah, gini. set. Mana Lagi. lagi? Oh gitu ya. langsung lagu tuh. Set. Mana ada yang mau gua robohin? Gua nih lo harus rubuhin. Lo. Yang ini? Dia bang. Ya. Pas kalau dia ngomong gitu deh, dia bang. Iya, Bang, iya. Dia bang. Iya. Lo. Lo, lo, lo. Ya, bang. Kenapa lu? Abang aja yang mau ikut. Lah, kok jadi gua? Saya takut. Lari dulu urusan lo. Ah, udah bang, maaf bang. Jadi lu takut? Udah saya nyerah. Nyerah lo. Iya. Potong jatah lu. Eh bang, sekarang gue yang gantiin. Oh, jadi lo. Eh, Bang. Gua potong, gua gocap. Dulu kamu sekarang peralon plastik di bawahnya ringan. Dia boleh dulu tapi gua belum. Lu kagak punya belum punya tanding. Oh, jadi abang yang namanya si Jabrik, Benar. yang belum ada tandingan. Hari ini abang ketemu tandingan. Paling enak kelapa gading. Apalagi yang baru dipetik. Ini hari abang saya tanding-tanding buat saya masukin ke dalam plastik. Gua udah keliwat, Bang. Ketika Eh, Bang, ikan belanak di dalam bubu sesik belit berkawan-kawan. Berapa banyak lu punya lagu? Sampai mata mendelik gua masih lawan. Oh begitu, bang. Ayam jago, ayam betina. Ayam negeri baru menetes. Abang boleh jago di mana-mana, tapi di mari abang saya pites. Biji gua nih warnanya hitam pakai di pasar kan kagak muat. Gua paling benci yang namanya berantem. Ini hari kalau lu paksa apa boleh buat. Bang, muka cemong main di empang, dapat sepat jangan dimatiin. Abang kalau ngomong emang gampang, nggak perlu ayo cepat kita bukti. Eh, Bang. Buat juga ya bang. Nih, Oh, tiga nih. Mau Dua, dilarang. tiga. Bukulnya, Ini enggak. Eh, coba. Ya. bukul dua kali ya? Eh, gitu. Iya. Eh, Kuat gak tuh? Ntar tuh. Pertanyaannya kuat gak? Gimana bang? Eh, dulu kadongan ayo. Hah? Masa nggak ada yang bayar kita kalau nggak ada kalau kalah. Minggu besok aja kita datang lagi gimana? Bang? Langsung aja. Jangan. Lu udah kalah masih belagu bisa nih kalau malah di jeda nih. Ah. Saya aja mau nyebong, jangan-jangan tadi lu kalah. Oh, gitu ya. iya. Ya kan? Besok. Kalau emang ada jeda gitu kan kosong. Pas 10 menit sih. Hah? Pas 10 menit. Jadi bang. Pertanyaannya pakai dua aja. Gua habis. Jangan bang, jangan kasihan. Kontrakan belum bayar. Ini lagi. Ininya nungguin. Ah, gimana? Aduh bang, emang kuat. Udah jatuh kan? Nyerah. Nah, sekarang bagaimana? Masih mau ngelawan juga lo? Menitan ini. Alhamdulillah, Hah? saya pun silat abang jago deh ya. Yang Oh, jago pes di lu atas, lawan. ada lebih jago seperti langit di atas langit ada langit. Sekarang nih abang baru mohon persilakan masuk. Nah, kalau gitu, Bang, ayo semua kita masuk. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum.